We actually collected your property before because we wanted you to pay that money back. He even tell me reach like that say he go use the property beg you back. Tell you say make you no pay the money again, make you carry the property, make you undo wetin you don do. You refuse. That boy now, this hand fat pass am. E don tiny reduce and he's very sick. He's crying for death. He never see because of you. How e take concern me? How e tell me no so na because He tell us say na you do am. And you cannot deny it. I know say na you. Due to the wetin he tell us, na you do am. So na me do am. You don talk finish. Madam, na him talk with him mouth. He say he know you. He know what you are capable of doing. He say even when things no dey well with am, na you waka for am. Say he know say you sabi waka all this kind kurukere waka for juju matter. So he know wetin he dey talk. And he even say when he come beg you with your property, you tell am say na die go die. Say you threaten am. Make una go carry am come, make I talk am for my present. Make we go carry am come, make you talk am for your present. I wan see am as e be like stick, like you take talk am. That means you no ready to undo wetin you don do. Wetin you do? Okay, you wan tell us now say you no do wey you undo? You wan tell us now say you no do anything? Na you know wetin you do. Who you hold? Who you hold? Na your boyfriend you hold. Na you hold. Na you hold. Na you hold am. That's what dey worry all of You be devil. You be Satan. You know Na you be Lucifer. Good day, ladies and gentlemen. It's your boy again, Comedian Skeske, aka the Master Planner. I also have another name, driver that my name. The Demon Destroyer. The fearless. Demon wetin? The fearless person. The fearless planner. All right, what's the name, bro? Funny Gabinaz. And Barry K Word. All right, just tell me the name wey you want make I add join my name for comment section, and I'll pick just one name. Or two. Or two, abi? You need one. It should be dangerous. You need one. My brother, I'm gonna do this thing when you come out. All right, ladies and gentlemen, we dey on this very particular matter. For those of una wey don dey follow me from day one, I go believe una if una fit remember this very particular ogbonge girl wey I wan show for this video now. Make una watch this video wey I wan show. Don't let me get angry with you. Don't try it. Because if I continue to say, man, see that for wait. All right, hope say una don watch the video, and now for those of una wey don first watch that video before, una go remember that very particular girl. There was this situation whereby this guy actually was dating this girl, and he asked the girl to go and take money from the purse abi somewhere that time for the house, make he send the money give him mama, make him mama take treat herself. But she refused to send the money, and she come use the money to go pay her own debt. So right now, due to the master planner wey we be, we come fish out the girl because the girl was actually running for the guy, and the guy broke up with the girl. So we come fish out the girl and collect some properties from the girl. So all the fans wey watch the video were like, "Congratulations, master planner, congratulations, retrieve everything that concerning that girl." Right now, the rain don dey fall. The rain wey dey fall so, e no dey fit stay rubber. This rain that is falling, na e no dey fit stay rubber. So right now, na make the boy say, "Okay, make we come back, make we bring am online." Make the people wey dey talk that time say, "Thank you for collecting those things." Make dem still know say things don dey happen o, because the guy is actually very, very sick. I don't know why all these people no dey like when they put their sick situation put for online. I for really like make we show una this very boy now. The boy don lean. This boy don dey very lean, don dey sick. Even the boy now sef, that mama wey be say we wey make this whole issue dey happen, she no even gree wan even come for village come take care of the boy. That is the case and the situation that is at hand now. Now, what do you want me to do? He said I should go and meet the girl. Say that the girl dey responsible for all wetin dey happen to her. So how you take know? He say he actually know the girl before. Say the girl na e dey into all this spiritual things. Say na the girl dey waka for am when dey do one or two things wey dey do those spiritual works. So right now, we actually, you know say the girl get my bad belle, so I use Barricade. So how far, Barricade? Yeah, I don call her sha. Okay. So me and we don dey talk, just like I told you before. Yes. So we don dey talk, but today we don plan to meet. Okay. So no be even expensive place. I don tell her make she meet me around this area. Okay. So she So right now, we go wait any year, anytime wey she take come out, she fit take come out. We'll call her because I don't even know what to do right now. Just because of the way he see other videos wey be say I don do. That's why I think say, because I really don't know. I really don't know what to do until I get there. Fans, stay on this video, share this video, and don't forget to drop the name that you want me to add to my name. I love you guys. Peace out. afternoon. Also, Fine, thank you. You are looking pretty. Thank you. So how are you? Very fine. Is your house not far from here? No, not really. Just around there. Oh, okay. I'm happy seeing you, sha. You know, we've been talking for a while and you've been promising and promising. Thank God today you decided to see me. I'm here now. I hope you leave your area with me because I like to take you out. Maybe I will need to go home, quickly change. I was doing something before you called. No, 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 no. You are okay like this now. We can go like this. Don't you trust me? I can get you something. We'll just branch out. Me, how are you? Nice job, bro. I always dey believe you. I don't understand. So, excuse me. You. Yes, me. You. Wetin? No be you? Follow, come outside. No be quarrel, we no come with quarrel. Shut up, eh? No be you? Yes, ma'am. Wetin this person dey do with you? Okay. This bastard. Calm down. Hey, you don't need to insult him now. Why? Wetin? Na my chairman. I fit insult am. Ace. Ace. We are, Knowing now that you are with this man, I no even, no wonder. Sure, it's no wonder. You know, you All this blind, yeah, blind. It wasn't blind though. It wasn't blind date. We talked. If no be say I come outside now, Wetin you dey talk? He say he wan go change. Make he follow me The blind date never dey see before. I just tire. Which one be his blind date? Stop that. Madam, I want to ask you one question. I'm not here to fight you. Oga, I no really get time for I'm not here to fight you. Calm down. You fit fight me with what you did the last time. Because you waka comot before the last time. Yes, abeg, abeg, see, I no get your time. What kind of nonsense now? You fit beat me. Wait o. If there's someone fight, you fit beat me. Now. No, if there's someone who fight, you fit beat me. You fit beat me. You laugh. You fit beat me. This your, I no know, sha, wetin I'm here for a very serious issue. You tell me, wait, excuse me, come. Come on, will you? No try am. You're telling me come on. No try am. Wetin be the nonsense wey carry you come? What did you do to your boyfriend? What did you do to your boyfriend? Na fight you carry come. See, I camera dey on you. Ah, me know you now. I know say anywhere wey dey waka, you dey carry. Yes, and you sef no send. So tell us wetin you do to your boyfriend. See, let me calm down. Drag am comot for my mouth. Na drag am comot for your mouth. Yes, as you Okay, that means that you really do something to am, abi? Na you do something to am. Na me do something to am. Na me do something to am. Wetin make you like quarrel? Why you like problem? Why you like quarrel pass peace? Like, you always like quarrel. Wetin you do to am? Like, wetin you do? Because me and you know say you do something. Wetin you do no let you talk. Why you like quarrel? I tell you, I say we no bring quarrel. 'Cause you see me, guys, shut up. I really keep quiet, dey look you. Now you don dey. Wetin dey work? You no dey calm down. To my house. I no understand. We didn't trace you. Na love. Na you use your leg come outside. Na you give me your area address. Na you give me your, you give me address to your house and address to your house. You say your house not far from here. So una no come for wetin una dey do so now. Person no come fit enter relationship in peace because of you people. Wait, I want to ask you one simple question. This relationship of a thing, na after relationship na death? I come tire. Abi relationship na do or die affair? Is it after relationship na death? I don't really understand. I don't know wetin you dey talk about or where you are coming out from. Okay, fine. If you wan follow me talk, or I go waka comot. You go talk wetin I go hear. You know you, I know you. You know me, abi? Yes. And I know you. I know, and your matter dey my mind. No wahala. I understand. If we talk about people wey my matter dey their mind, dem many, both good and bad. Because most people no like good thing. Nigeria itself no like good thing. Wetin we dey do so, people wey dey fight against us, we know that one. So please, I want to beg you. Abeg, abeg. If there is anything you have done, you know your boyfriend already. Fine, we actually collected your property before because we wanted you to pay that money back. He even tell me reach like that say he go use the property beg you back. Tell you say make you no pay the money again, make you carry the property, make you undo wetin you don do. You refuse. That boy now, this hand fat pass am. E don tiny reduce and he's very sick. He's crying for death. He never see because of you. How e take concern me? How e tell me no so na because He tell us say na you do am. And you cannot deny it. I know say na you. Due to the wetin he tell us, na you do am. Ah ah. The boy no know you before. The boy know you. You dated that guy for long now. He know you. Wetin una be again? Wetin I be again? You don't know wetin I be. Because the last time, I follow you talk. You no tell me say you be pastor. So na me do am. You don talk finish. Madam, na him talk with him mouth. He say he know you. He know what you are capable of doing. Doing. He say even when things no dey well with am, na you waka for am. Say he know say you sabi waka all this kind kurukere waka for juju matter. So he know wetin he dey talk. And he even say when he come beg you with your property, you tell am say na die go die. Say you threaten am. Ah ah. Make una go carry am come, make I talk am for my present. Make we go carry am come, make you talk am for your present. I wan see am as e be like stick, like you take talk am. That means you no ready to undo wetin you don do. Wetin you do? Okay, you wan tell us now say you no Wetin you do wey you undo? You wan tell us now say you no do anything. Na you know wetin you do. Abeg, before, as you dey talk, I tell you say before you come, I dey busy. I wan go continue that. You dey busy, no be follow you wan follow me comot. I don dey busy now. You don dey busy now. Madam, wait. All these things. See, bad thing no really dey pay. Look una dey at least. Ah ah, what's going on sef? Guess this one, guess that one, guess this one, guess that one. Wetin be all this one? Okay, Wetin happen? Wetin you dey gain from wait, as you take hold that boy now? As you hold am in bondage now, Who you hold? Who you hold? Na your boyfriend you hold. Na you hold. Na you hold am. Na you hold am. That's what dey worry all of You be devil. You be Satan. You know Na you be Lucifer. Nonsense. Hey, See the, if you see the way when she dey take dey talk to me for phone, she dey talk like one kind better person. You want to beat me? Oya now. Oya. We dey talk, you dey comot. Oya, beat me. We dey stop, you dey beg. Okay, you no like beg. Beat me now. We dey beg you. Wetin you dey beg? Na beat I dey like. You dey go house, abi? I dey go house. Mo dey go. You dey go where? Mo follow you go house now. No, we go follow you go house now. Since you no like mo talk am here, maybe we go talk am for house. So you go fit follow me go house? Wetin dey your house? Wetin dey your house? Wetin Get wetin dey your house wey we never see before? So you come here, come accuse me. No be accusation, madam. It's not accusation. Then you still get the mind to follow me go house. No be accusation. You see this video now, I will still post am. Yeah. Wetin I dey tell you now say, mo we just try settle this issue, mo we rest. You and I know that you know what I'm saying. You know fully well of what I am saying. So please, I'm begging you. That boy now, he life na like this he come remain. You know wetin you don do. You just try abeg. Dey beg me. He dey beg you now. No be beg we first. No be like we carry quarrel come before. If no be you wey we just start like say we get issue. We carry quarrel come. What have you done? This guy wan dey pay me pass for inside the. Wetin you do? Which kind question be that one? I no dey like all those kind thing. Okay, you wan tell me now say you no do that boy anything. When the boy come beg you with your property, why you no collect am? Eh? Yes, why you no collect am? Na so una dey do am for. Why you no collect am? Me, wait, me, you carry me put online, disgrace me. Make I carry because okay, I go carry am back because say I no go fit afford the bag. Okay, wetin you tell am? Wetin you tell am when you tell am? Abi no be phone be this one? Wetin you tell am? No be phone be this one? Wetin you tell am? Wetin you tell who? When he come beg you, wetin you tell am? Wetin we for ask am the question? You see the reason. See, Mate, wetin you see? Everything wey you tell am when you take threaten am, na im dey happen to am now. Yes. Na im dey happen to am now. You see the reason why camera is always needed and important. I wish say that boy call me that time when we wan go beg am, carry camera follow, but this girl for no fit dey deny all these things. Yes now. She for no fit dey deny am. Please, if there is anything you want us to do, we will do it. I wan go house, make this boy comot for road. E no dey your road. Nobody dey your road. Go house na if you Na you know who you dey see for road. No follow you go house. No, no, no. Why we no follow you go house? Una dey do pass una work o. Mo we follow you go house. How much this boy pay una wey make una dey do this kind thing? He no even pay us money. I dey hate He even get money. harassment o. He say you lock you. He say, "Mayo tell you something." He no know wetin he do. He wetin he tell me. He say wey as wey he dey okay, na you dey waka for am. Na you dey bring things wey dey use. And everywhere go good for am. Na you dey do every spiritual work for am. Before they dey date. Okay, let's make we take am say na you dey run spiritual work for am. And people wey dey run spiritual, no be dey put something for head like this. No be cowries you put for head so. No be cowries you put for head. For this 21st century, I know na me be the first girl wey you don see say I put cowries for head. If na design for many for your hair, if na design. Na you get We know you, madam. Make you stop all those things. You know me for where? We know you. We know as you take dey. If that una friend talk say na me dey work for am, na me dey do this one for am, he know all those ones wey take come embarrass me, my enemy, because of say I collect five, Okay, why you go? Why I don't want to talk about the past. Why you go get man put him mama for sickness? Why you go get man? Leave person mama for sickness. They trust you. Tell you say make you go carry money for inside house, make you go treat that woman, but you left that woman in bondage and in sickness. That woman almost give up. Then you come dey, you even carry money, na you use am do better thing, you use am take go pay her own debt. You see that kind thing, that kind thing make sense for you? Debt wey you enter by yourself. Sef, you go use boy money pay because of say you know how you take dey, you be odunga. For my side, I don see am say una come for work. Make una no try am near my house. That one wey you dey talk. Make una no try am near my house, especially you. You know say I stubborn. I no fit know this one. You know say I stubborn. I'll come your house. You stubborn. Yes. You stubborn. Mo dey go your house. Okay, okay. You no wan tell us wetin you do, abi? You no wan tell us wetin you do for here? Tell us wetin you do for here, madam. Come, come, come. Wetin you do? Wetin you do wey dem dey tell you? Go get your full answer for the person wey tell you say make you come find me. You. You all dey stubborn. Una wey dey do this thing, one day, one day, I sure say your head don still reach. Na your head na reach. Na your head na reach. Head don still. Na your head na reach. You no get wetin you want. End this video. Na your head na reach.